data asin impormasyon, totoong balansyado, mga komentaryong susog sa tamang rason, katugan na swak sa kada henerasyon, kompletos Ricardos, mayo ka ng hahanapon, broadcasting, live from PBN Center, ini ang Okfm, Naga, member KBP. 8 minutos antes mag alas 12. Hali sa News Center ng BBN TV5 asin Okfm Naga. Barata, alas 12. Ang sendong para barita. Berkenes Martres. Barata, alas 12. Sa headlines, Kamara Bareta. Aldaw ni Biyernes, fit sa 6 ka na gusto sa mga headlines atod sa kanamot ng Rice Coffee 14 in 1 plus 1. DILG nasupog kay Mayor Isko Moreno kan Manila, show cause order pinagatras. Barata, alas 12. Mga health experts nagpatanid sa nagluluwas na bagong Lambda variant, kawit ang Delta variant. Barata, alas 12. China nakukonsensya marigalo ning bilyones na doses ning bakuna sa mga pobreng nasyones. Barata, alas 12. Sa Olimpiada, pamilya ni Carlo paalam nagnunubina sa saying sunod na laban. Barata, alas 12. Sharon Cuneta nagtuga kaya matagaso na da asin garong pangkalis na sayang daghan tay ni sayang pinalaplapan duman sa Amerika. Barata, alas 12. Yan ang mga headlines sa tod sa kanamot kan Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rice Coffee para sa kalusugan. Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Rice Coffee, purong-puro ang sangkap. Rice Coffee, enjoy ka na healthy pa. Rice Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening, Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Barata, alas 12. Bareta sa lado lokal, nagkasundo ang mga gobernador kan mga probinsya sa Kabikulan na maski nga ni lockdown ngunyan ang Metro Manila sin pagtaraid na lugar, imamantinir ang normal na dalaga ng buhay sa Kabikulan. Sa pag-urlay-ulay kan mga gobernador sa intirong Bicol sa pagimaning virtual, sinabi ninda na gibol ang gabo sa Kabikulan na maging normal ang transportasyon entre sa mga probinsya. Arugang Camarines Sur, Albay, asin iba pa, tanganing de maafektaran kang pwede sir mamatian na pagtios duman sa Kamanilaan, ninuliman sa lockdown magpun Agosto 6, sabot man pitsa 20. Arugang limbaw kang paglalawag sa siyudad ng Nagan na maski may strict man sa boundary, ini ingwaon na maging normal ang dalaga ng pagbuhay. Asin de masakitan ng mga Pilipino, ninhuliman ta na mamatian naman ang kasakitan dahil sa pandemya, kung kaya nag-adjust man ang mga gobernante sa intirong Kabikulan. Barata, alas 12. Inapurbarana ni Presidente Rodrigo Duterte ang rekomendasyon kan Interagency Task Force o IATF na ikagman ang Laguna, Iloilo City at Simang Cagayan de Oro sa pinaka-istrikto na Enhanced Community Quarantine o ACQ magpuno niya na Biyernes, Agosto 6, abot man sa pitsa 15 ka Agosto. Kung magiginumduman ang Metro Manila sa nang inot man ay kinaag sa ACQ magpuon sa ngunya na Agosto 5 o kasunmang o Agosto 6, sigun man kay spokesman Harry Roque,
ikinagnaman sa Modified Enhanced Community Quarantine magpung sa Agosto 6 sa Agosto 15 an probinsya kan Cavite, Lucena City, Rizal, asiman Iloilo Province, an Batangas man, asiman Quezon Province ang nasa General Community Quarantine na may heightened restrictions pon Agosto 6 abot man Agosto 15. Tungkol man sa Camarines Sur, may umaning reaksyon ang Malacanang, iniman tinido manggiraray, ninuliman ta layluman ang paglangkaw ng kaso ng variant sa Camarines Sur asin ibang probinsya sa Kabikulan. Barreta alas 12. Bareta sa lado lokal, rider gadan matapos na ini mag-slide asin man ma-run over kan sarong SUV ang detalye sa Hila de la Cruz. Liwat na nagpatanid ang mga autoridad digdi sa probinsya ng Camarines Sur sa mga nagmamaraniho o nagdadarang motorsiklo na dahilang dublehon kundi triplehon ang sa indang pag-iingat sa pagmamaniho para iwas disgrasya. Sarong vehicular accident ang pinag-imbestigaran kan PNP kan siyudad ning Iriga mga bandang alas 11:50 ning pagkakasunma sa zona 6 kan San Agustin, Iriga City. Sa ginibong investigasyon nagluluwas na sarong Kawasaki motorcycle na may ning plate number na pinagmamaniho kan na dahi panabistong driver na may sulot ning pulang t-shirt sa blong short, mientras tanto pinagdadalangan kaniyo ang tinampo halid duman sa Banwan Kanbao Camarines Sur papunta sa siyudad ning Iriga. Alagad pag-abot sa lugar kan pinangyarihan kan aksidente, bigla ini yung nag-slide asin nakuha kani ang linya sa parting wala na naging kausaman para ma-run over ini kan sarong nagpaabuton na Hyundai SUV na color silver na may plate number EBL 9573 na pinagmamaniho kana sarong nangangaran na Marioniha Bisinyo Butor, 21 anyos, kana residente kang Bayanihan Street, Bulang Bao, Camarines Sur, na kung saan ang driver ang tulos-tulos na binawian ning buhay matapos ang nasambit ng pagkakaran over sa saya. Ang driver ang tulos man pinagdara sa ipatura kang PNP pati naman ang embulto nga bihikulo. Padagos manggunyan ang ginigibong investigasyon kana PNP sa posibleng pag-identify kan biktimang naran over kan sinambit ng sasakyan. Action Barita sa Okfm PBN TV5, ini mas Action Manil de la Cruz. Gusto ko okay ka. Barreta alas 12. Sa iba pang bareta sa lado nasyonal, binawi na kan DILG ang pinaluwas nindang show cause order laban kay Manila City Mayor Isko Moreno Dumaguso, hinuli sa subot kakulangan kan gobyerno sa anti-illegal drugs sa kang 2018 sa sarong memorandum na pirmado ni Interior Undersecretary Rico Jad sa Hanjanvier Ichivare. Nakapalaman na ang nailabas na show cause order sarong inadvertent reissuance hinulima sa error asin base man ini sa sinlang polisiya asin man procedures na pinagsusunod sa departamento. Sinabi ni Chibare na sa indang binabawi ang show cause order laban sa alkalde. Base man sa memorandum, may nainot lang show cause order na pinadara sa Manila City Government kang 2019 ninulima sa bagsak ang syudad sa Anti-Drug Abuse Council audit kang taon 2018. Barreta alas 12. Sa mga napoproblema sa pag-file kan sa indang income tax, ang BIR nag-extender sa filing ning deadline ninulima sa lockdown sa mga lockdown na area. 15 dias na calendar days ang ipapa-extender magpuno niya daw. Base man sa memorandum circular, sinabi ni BIR Commissioner Cesar Dulay na sa mga lockdown area sa Organ NCR asin iba pang siyudades dapat mag-extender sinda ning 15 dias asin kung mag-extender pa ang lockdown panibagong 15 dias naman ang i-extender tanganing day man subot magkasiribot ang mga tao tasinda day makayroon ng tultol tasinda yaw sa lugar na pinag-lockdown. Barreta alas 12. Muslim community undecided magpabakuna. Ang detalye siya kay Danny Aurios. Nagkakasaroan Muslim community sa siyudad Dinagasing Camarines Sur na isinamagpatulok ng bakuna kontra sa coronavirus disease COVID-19 kunwaing konsultasyon sa National Commission on Muslim Filipinos o kaman NCMF. Yan ang desisyon kang grupo alaga dahil sila
napupunta sa anuman na pulisya kan na national local IT laban sa virus na. Si Mike Mustafa pamayukan organization kan Muslim Sanaga asing kamarison ng payag na kung magpalawas tendensyon na ana NCMF sindaan na magpatulog bakuna ano man na oras mayroong analysis si Dr. Botsbura ang city health officer ka na lokal na gobyerno kanina dam sida Bangon ang komunidad kan Muslim sa sida dengan paliwanag kung makunado na nin duang beses na nin vaksina. Inako ka na official ka na city office na daw duwa ng bakuna dahil man nakahalian ka siguruhan na maanang peligro sa virus alagado. Tama aman yung virus sa ng gayo marulugado sa sinabi pa leader kan Muslim na mga negatibong reaksyon ayon sa pag-irip sa tao kan mga nagluluwas na report sa national television na nagasapo na negatibong epekto sa luna natutudok kanin bakuna. Ayon si Tol, para ako saan sa ng paginganyara sa mga residentes kan syudad na magpabakunan makalikay sa virus sa mantang target ang 70% kan 200,000 na populasyon na mamakunahan naning mangyari degree ang inapon na herd immunity. Doon na balik tayo sa lalo lokal. Ini man si Danny Aurios. Barreta alas 12. Gusto ko, okay ka. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapin pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya madyan na ka mga boss, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Jensen Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen, and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Jensen Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Jensen Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. From its humble beginning, Naga Hope Christian School, the first accredited Christian school in the Bicol region, now attained Level 3 status, accredited by the Association of Christian Schools, Colleges, and Universities Accrediting Council Incorporated. Truly committed to excellence, dedicated to Christian nurture and service. Admission and enrollment for school year 2021-2022 is now going on to all newcomers and transferees for all levels. Preschool, elementary, junior high, and senior high school. Naga Hope Christian School offers free tuition fee for incoming grade 7 and grade 11 for school year 2021-2022 to continuously help our parents at this time of pandemic. Also offers a 5,000 pesos tuition fee discount voucher to all preschool and elementary pupils. Available now at the registrar's office. Accept students without Chinese background. For more information, contact us at 811-6101 or 0919-469-6477. Email us at nhcs.registrar@gmail.com. Naga Hope Christian School, located along Pangaliban Drive, Naga City, in front of Super Metro Mall. Naga Hope Christian School. Quality education for life. Sa
Gabay sa pagbabago kan panahon. Pinagkakatiwalaan sa pagpapaabot kan mga bareta asin impormasyon. Totoong balansyado. Mga komentaryong susog sa tamang rason. Pagtugan na swak sa kada henerasyon. Kompletos Ricardos. Mayo ka ng hahanapon. Broadcasting. Live from PBN Center. Ini ang Okfm. Naga. Member KBP. Oras ngunyan atod sa kanabot kang Cabral Bicolandia Supermart DMSQ Sirmanggang Orinal na Master Square 9 minutos makagyang alas 12. Barata alas 12. Padago sa pagbabareta sa lado nasyonal, pinag-ingat kan mga health experts sa mga namamanuan sa paglakop kang lambda variant kan COVID-19. Mas mabilis subot ining nakakawa asin na dekani pinag-intsendian na bisa da ka mga COVID-19 na baksin. Sigong ki Dr. Ron Jen Solante, ang namamay kang Adults Infectious Diseases Department kan San Lazaro Hospital sa Manila na iguan kaparehas na mutation ang lambda arug kang delta variant. Sig arug subot kan na delta variant na pwedeng resistant man ini sa mga bakuna arug kan nasabi ng ibang variant. Kaya pinapagingat ang mga tao. Barata alas 12. Bareta sa lado lokal, mga parasugal sa Tigaon, dakop sa akto. Ang detalye siya kay Carlo Baldosa. Dakop sa akto ang duwa nga persona sa Banuan kan Tigaon Kamar ni Sur nagkakawat ning illegal na sugal. Nangyari ang operasyon alas 9:30 ng paggabanggi sa barangay poblasyon Tigaon Kamar ni Sur kung sain ang pinagsarumper sa kan Philippine National Police pagkondusir ning anti-illegal gambling operation. Nagresulta ini sa pagkaka-aprehender kan sarong Benedict Contante y Alano, 23 anyos, asin sarong Jose Dadia y Barnevo alias June, 24 anyos, kan kaparehong lugar. Sinda ang na sinasabing nagkakawat ng illegal na sugal na Caray Cruz. Nakaw sa pinagkakawatan ang tulong piso na ginamit na panlanto. Siring man ang 300 pesos na pustakan mga ini. Sa persente, ang mga suspek ang mahampangin sa kasong paglapas sa illegal gambling law. Action report sa Okfm and PBN TV5. Inansan ng action man. Ini si Carlo Baldosa. Gusto ko, okay ka. Barata alas 12. Mga kongresista nag-justify sa pag-imbestigar sa Okta Research Group. Nangako sinda na mayuning censure o pag-anggot o respetaran ang constitutional freedom of speech kan Okta. Magigurunduman pinagagad kan mga kang Quezon City 4th District Representative Bong Suntay, Deputy Speaker Bernadette Herrera, Asiman House Economic Affairs Committee Chairman Sharon Garin na imbestigaran ang Okta alagad sa saindang pag-imbestigara na pagarman na legal asin tama ang sistema kan sinang pag-aadal asin naman ang pagre-research kan Okta Research Group. Ninuli man kayo ni papabayaan ninda na magpadagos ang Okta sa sindang trabaho na magtataumaning tabang sa mga Department of Health sa IATF tungkol man sa paglaban sa COVID-19. Barata alas 12. Sa iba pang bareta sa lado nasyonal, 116 man na Delta variant cases ang na-detect kana Department of Health kaya nagabot na sa total na 331 ang Delta variant sa Pilipinas. Ang 95 kani mga local cases, saruman ang darakang returning OFW, 20 man ang
pinagbe-verify pa mantang ang Delta subot na nasa pag-aadal pa kan Department of Health ang gobyerno asiman ang mga LGU nagigibon na ning inapo na aggressive measures para man makalikay ang mga Pilipino sa Delta variant. Ay gawa man ning 83 na Delta variant sa NCR sa Davao Region igwaning 2 kaso. Ang Zamboanga, Cagayan Valley, Ilocos Region, igusanaman tigsararong kaso. Mga baretang lokal, apunanta si Jeff Pasubilyo. Ipinahayag ni Professor Rene Gumbakan na Public Safety Officer na Sulat Canaga na pwedeng mangyari na may mga pagkalusot, mga local instances, individuals na may pinutol na pagkatapos ng Ikorida at Border Control na Ikorida na Sulat Canaga sa mga hali sa Metro Manila kapag na mga pulisan sa Sikat sa Norte. Ibukas na lang yan sa Literos kaya sa Sulat Canaga din manuangkan Pilaor, Camarines Sur. Alagat sirabi ka na opisyal kan PSO na dawa pa malusot na tindahan border checkpoint kansunan igwa pang ipapapaagit ng aling masusukan mo ini tuba na mismo sa sedang mga nalagusan na lugar kung sila nakarapot na mayo in tulsul ng mga papeles arugan na negatibo swab, RT-PCR at iba pa mga testing para sa COVID-19 asin na bakong mo at ang pagkain papuli hindi sa Syudad Canaga. Yaon ang mga health emergency responsibility ng mga barangay, yaon ang mga police at mga force multipliers na katuwagan na interagency task force Canaga sa pag-monitor ka ng mga local instances individual na mga korupsipan mo dyan, maluwas naman sa National Capital Region at hindi pa papaprovinsyas, ayaw na mo siya sa rito, enhanced community quarantine. Kuya partikan mga bayag ni Professor Rene Cuba. Iyo po, totoo man na kadakol madudunong, kadakol innovative, raot ang payo, ano. Pero ang sinasabi tayo yung checkpoint po na yan, dayang ginigibor by itself. Parte po siya kang sarong strategiya na nagkakapirang aktibidades ang pinag-execute ka. So maliban sa checkpoint, naka-alerto po sa mga barangay ta, pag may baguhan dyan na naglaog, naka-report man sa command center, pati po sa mga negosyo na may mga nagraralaog na baguhan, may nagmo-monitor kitang grupo. So gusto sabihin po, ang sinasabi ko lang, dahil nakataya, gabos na sugok ta sa checkpoint. May ibang mga aktibidades, strategiya na pinag-execute kita. Gabos po ang intensyon, mamonitor sa mga naglalaog sa satuyang lugar, hali sa Metro Manila, hali sa ibang mga region. So maasa na po kita sa BERT Partiyan kan lagi mapahayag ka sa bagon ni Professor Rene Gumbakan na PSO Canaga sa entrevista kan na programang Riding in Tandem kan Aksol Okfm asin kan na BBN TV5. Sa kaparehong entrevista tinawan Duri Gumba na palagos manan sa edang koordinasyon sa mantinido pang border control checkpoint kan Camarines Sur na naman sa may Banuang Cancel Gallego nani na ikareport sa syudad ang mga papulihon na mga taganagang ali sa ibang mga lugar. Yan ang dugang na bareta sa lado lokal para sa bareta alas 12. Hindi po ang ganong action man. Yan pa sa video. Gusto ko, okay ka. Bareta alas 12. Bareta sa lado internasyonal, pinagmalaki kang kumpanyang Moderna na ansayndang COVID-19 vaccine na 93% effective sagkod 6 na bulan matapos ang ikaduhang dose. Pinag-proponir maninda ang pagkakaigwaning booster nuliman sa posibilidad na pagbaba kang antibody levels. Saro ang Moderna kay banan ang Pfizer asimang BioNTech na nagtutulod kan ikatulong shot, bako lang 2 pala na shot kundi tulo para mamantinir ang halangkaw na level ning na proteksyon laban sa COVID-19 lalo na ang mga nakakaulakit na variant kaini. Sinabi ni Moderna Chief Executive Stephanie Bancel na dahil na sinda makagibo ning sobra sa 800 million sagud sa 2 billion doses ng bakuna, hinulitan na abot na ninda ang sa indang target ngunya na taon. Bareta alas 12. Okay, FM! Gusto ko, okay ka. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para
sa kalusugan. Rice coffee, 14 in 1 plus 1. Rice coffee, purong-puro ang sangkap. Rice coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rice coffee sa morning, rice coffee sa evening, rice coffee any time of the day for a healthy family. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph as i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart as in pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery. Kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Pusong Pinoy, lakas ng kababaihan. Sumasaludo ang sambayanan. Rise up to the top. Mabuhay kahay ni Lilias, Nesty Pitesio. Sa pagsungkit ng pangalawang medalyang alay sa bansa, taas noo ang bawat Pilipino. Sa karangalang inialay mo, mabuhay ka, Miss Heidelin Diaz, Nesty Pitesio, mula sa iyong mga kababayan. At sa 97.5 OKFM Naga. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buamera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Barata, alas 12. Balik sa Bareta alas 12:22, makagyang alas 12. Formal na nanumpa bilang bagong presidente kan Iran si Ebrahim Raisi. Nanggana kaya sa eleksyon si Raisi kang nakaging Hunyo. Si Raisi na sarong hardline na cleric ang nagribay kay Hassan Rouhani. Dakulang challenge ngunyan sa liderato ni Raisi ang ekonomiya ka nasyon ninulima sa sanksyon na pinapautob kan Amerika. Naglala ang tensyon kan Iran sa Amerika kang 2018 kan magatras si US President Donald Trump sa multilateral deal sa nuclear program asin ibinalik ang kastigo o sanksyon kontra sa Iran. Barata, alas 12. Nangako ang China ning 2 bilyon COVID vaccine doses sa enterong kinaban. Afer padigdi magtatao pa sinda ning $100 million na donasyon sa International Vaccine Distribution System na COVAX. Ini mismo ang naging pagsiguro ni Chinese President Xi Jinping sa sayang ginibong televised announcement. Ang nasabing anunsyo pinagibo sarong semana matapos na mangako kay nining $3 billion na tabang sa mga nasyones para labanan ang COVID-19 na pinagibo sa APEC Head of State Meeting. Ang ginigibong inikan na China iyo para ipiling na sinda nakikiamigo sa ibang nasyones. Barata, alas 12. Inalok ni US President Joe Biden ang mga namamanuan kanungkong na pwede sindang mag-star sa Amerika kasunod ini sa ginigibong democracy crackdown kan China. Pinagsugumang kang US President ang Department of Homeland Security na palawigon sa gudman 18 bulan ang mga Hong Kong residents na yaw sa Amerika ninulima sa foreign policy reason. Buon pa kang nakaging taon, pinagpunana kang China ang paglapag sa freedom of the press, ninulima sa national security law.
Barreta alas 12. Sa sports, nagandam na ang pamilya ni Filipino boxer Carlo Paalam na laog na sa finals matapos daugon ang sayang kalaban na Japanese na si Ryumi Tanaka sa men's flyweight division. Pinayag ni Mr. Pio Rio Paalam Sr. na nagpapangadyanan sa ilang pamilya sa laban ni Carlo sa na masunod niyang makakalaban iyo ang boksingerong taga-Duman sa Britanya. Barreta alas 12. Ultimong Barreta, showbiz sinako ni Sharon Cuneta na pinalaplapan niya sa iyang dagan sa pagiging delikadong operasyon sa Amerika. Ninuli kay ni ang sayang dagan na dati kawig sa mga tipong na ginasanay ning hawig sa natural o kidit na lukban. Kung dati-dati ang sayang dagan hawig na sa mga senior citizens, iningon niyan intirong hawig sa sarong first year college student, mabaskog asin bakong gayong dakula. Dahil naman pinagdetalye ni Sharon Cuneta kung pirang kilong kalamanan ang pinagali sa sayang lagan sa sarong operasyon duman sa Amerika. Barreta alas 12. Yan ang mga preskong bareta sa Barreta alas 12 na kaibanan sa lado lokal sina Jeep Pasubilyo, Danny Aurios, Hil de la Cruz, sirman si Carlo Baldosa. Ini ang sindong parabarita Berta de los Martires. Iyan ang mga katiripunan ka mga bareta lokal, nasyonal, showbiz, asing karawan sa Barreta alas 12. Barreta alas 12.